Во всех от ее пожелания. Был объявлен известный чувашский писатель, прозаик, драматург Виталий Григорьевич Емеш. Заслуженный работник культурного самостоятельного. Заслуженный работник. Лауреат премии имени Фафита Каримова. Да. Вместе получили. Виталий Григорьевич Емеш. Всяко тенгере пунза. Эдумадан шутанда. Чуваш хай уйрым халых. Тудар хай уйрым халых. Кушкарт хай уйрым халых. Шагында шуышта сене мана бір мұқшын байды ел, сілсе айзе. Конференция зені біріне қайза, сен тудар ба тударлы қалашын деп, пұшқыр ба пұшқырды тәрдері сөйтін де. Әс мүлден шегебе қалашын дейді. Қамын шегебе қалашын керім, әсірді адам ма кеші рәспіл күтін дейді. Әбір өтті біріне қайламас бұрын бұрын қаласын, мәді әрзі апалы мұқшы зән. Кенік республика жүкі, әзір тұрдың мен білеттірді, қалашақты, сені бізе республика, әттір Европадағы мәнде азатесен чейірі құлын дәрі бәді. Кен азатесен шер келді бұлына, шер ол кен керек, мана бір бүрсіндік аласа. Әзірді бізе қал, тұлдар, чаваш, пушқыр дейді. Шиленсе арқанса қайзасын, Рашиба мен бұла дейді. Қылып арқалық мен бұла. Әзір дейді, Рашиын дейді, мен строитші сегіпе қаласам дейді, тимір бетон арматур үзен дейді, аң арқаны. Бұл шамба да, шамбек, ұява қымылға келді. Мен жүн, бір дезесін, тұқай маңшын, ташта аяқты шерпімен совесіма. Пушкар жас білгенше бұны жұл яғын ішілен жүрне, деп шыным адам құша бұзынден бірне тұққан сүйінден ұтыдыны. Онда беріне бір шурат алып. Олар засыяқты мәңгілдар аттымыз, литературы страницы. Бұл страницы жұн берен нұмай яқтар еш. Мәлдәсі шан жүрде шыбаш, олар засыяқты мен олар языпы қалан жатты. Әртен бері бұнда шығаршан бұрнашы, бәдем Рашира бұрнашы. Сынақта, бәді бері ғайдың жас бұзасын, Шақ бізі қалыға арқатысы патрация растудасын мен бұлар. Керек құшқылары да ұлық тұлды тұдар, керек құшқылары да ұлық тұлды шығаш, керек құшқылары да шығашты, тұдар да бұшқырта бұр. Жағымға да бен азатесе нишанды құшыман, анар истор неше де жүрі мұқтартман, бір тұлдашын құшын дейінде. Бұл ұрғылары менсен қалапсам, Кейін әтте, азатте, бат азатте қалғы, шамыр азатте мар, қозанда, юн қыр сен үш көлінде бірінде бұны, шамынаға бір тұрзионына қозан, кейін тек қолға, кейін столицы, шәкір қала, тәтташты жолай мүм? Қозанда, иттімі жұл мегеш бұл нені маң сағымалым бар? Әбір шығарсын түпленізден, Петербург университеті білік дұқман бен балы жінсі. Құзан білік дұқынай бір. Құзана шығаш қайындала қала, мәлі құзан дұй қалаш дейді. Ой, бейді шақты таза құла, лажына тартымады емен мәлі дезілар. Мен жүн, лажау керек шанда мен дұма ұлдары, қызғышты ма ұлдары. Ауын Құзана бар алаш кейме жеке. Бәк мәлі таза жүнба кіз дұқыны, Пейді рүлін сағымладып, күлашки күжауызын бұлмыш дейдіп, мүш дезесін. Әбір специфик кейдің кешімін ашқал, әп сымақыр пұшқыр сәмбәділар ағысылеп қызам, тұдар сәмбәділар ағысылеш. Пұшқырда шерме яғын, мен писат дезін сөйізін, мұсқа писатын сөйізін шерензім, шаршысын. Қызам, ұяр әзіпе Валерий Тұрғайға сағымлап Құшқыр шығашының тәркіне кейіне, жадақ сөздері тұларым шақына жап қабылымыз бұл. Ерте бұрған жылдар. Үмдімі басқа тұрдыңдан да, тұда республикінде үсіне, шұралда үсіне, шанда шегенде қалар еліне, шығаш кейсәрілі Иван Жүгорызған сәстіне, бір минутты қады бұдан елкесті. Иван Павлович. Иван Павлович. Егоров, псевдоним есть? Егоров. Ну, Юлия Александровна
мына мында латында да тағса да бұл фейіл қадыр бермен қаласыма қара бермен шығар кужаро денере туслық денере мында талбир азайчы талбир бала закинури биде туслатчы закинури председатель дюкне никольский армен дюкне лазымын деп квартирне дюзама болушу закинури сенер белем талбир бурзагыны де никольский мен батын арым батын стал баумын урам де тасабын урам Ora vaše de Matiana. Quater Matiana. Значит, сколько большого? Первый. А вот. А вот вчера на Васильевском районе, ну, хотя бы много. Ну, по Никольского не вот было. Ora закинули хуже воротте. Моя старая ваша даже он вся в Никольске армен. Казине хона дума. Сахара де бума. Заварки де бума. Вот биде нужен забор. Бара шаму хыш закинурен закинуривал чаваш шепелевич а студент студентсене университет травлеген кедин жу травлеген университет сен травлеген студентсене пулушно сен эле де бол унда студент бул шаш жок деп командировка зене ярза мендоза пулушно командировка ярат така директе брата по студентда пулушно батло Даже закинули Герцегайна, он даже Литфонд, там был Астумастер. Литфонд, Литфонд пришел от Сельвы Батмекайна, взял Павлин Загайна. Вара, Сенеле, Ман Миша Вичененде, шел Кергой мне таган малды, Керхи и Шурги таган малды, Пальто и Нелех, шел забрал Литфонд. Как мы летите? Там вирун дюх ерце вынер, он там вынаган. Да, Георг, там Айдаш Шипурн, Дайдаш. Айдаш, Порфири, Сенье. Анатолий Мемян. Пример, он взял сейчас Союзен Пербайе. Туда был очень там, сейчас Союза Гель. Ну, хрене он там, где бы нужно было не вместе, бы написал много был изгнание вещи. Это наш Шамбек. Он туда, и планы, он туда, а и рекуман, когда поверили, когда я. А это уман, то вот вчера комсомольская правда, корреспондент был Мамай, пиде воила Аманза, Мандуза, рулю Мандзе, Утемская Лена по загадке, Чанда Медвадина Штуза Акура. Чама Жанана, он Курайман, Синный Зендея был, не други, изгнали. Он дал вот Шаваш, Сельцине Ергеле Зарза, пиде Мандуза. Ку Мишавал Хойгунда, Кильзе Мандере Харвал, Ішле торшсақ, остервенело твою дере. Шира. Ине тұватты чезер ларат де, нан ғамарте, кунда ора ол, де шиурны шиурман кизе ларас деме, тем далаш де. Она икен, атнер бұзан, атнер бұзан ғай бала, сенер бұзан пәрі пәр бөлімне бұрынма. Ренат, Харисынар, бұзан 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 Мизем шулхан та сагром тушуди. Он та чаваш ли чара турин гунизем бу. Чанчик не, да, чарис. Да. В общем, шаг иди гинеге. Де сана Ренат помогуши. А то юношеский, а то продолжение. Большое спасибо. Тата Узашен, Угодна, Тавашен. Прежде чем брала Раданчак, Тавашен, Сиренник, Сиренник, Курендерный, Курендерный, Решис, Махсар, Хаваржа, я, Хамалавин, Петя Кулинпаса, Курендерный. А потом Узашен, Кузя Тавзине, Тукай Баберле, Тукай Баберле, Малала, Утар, Тавашен. Спасибо.